ini kita akan coba reaksi dari sebuah videonya Aryan M. Channel. Tetapi pemirsa jangan lupa untuk like dan subscribe channelnya Aryan M. Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua, pernahkah kita berpikir sejenak mengapa harus ada hinaan atau ejekan antar bangsa? Di tengah usaha kita membangun negeri ini dengan keringat dan doa, selalu ada pihak yang merendahkan, memanggil kita dengan sebutan miskin. Tapi mari kita lihat kenyataan yang ada. Apakah benar kita layak dipandang sebelah mata? Atau mungkin kita bisa belajar bersama dari kehidupan bahwa setiap perjuangan memiliki ceritanya sendiri. Di video ini mari kita telusuri bersama, bukan untuk membahas hinaan, tapi untuk menggugah kesadaran bahwa sikap saling menghormati jauh lebih bermakna, karena kebesaran suatu bangsa tercermin dari hati yang besar, bukan sekedar materi. Mari kita mulai dan kita lihat dulu video berikut ini. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like dan subscribe. Oke guys, katanya orang Malaysia itu kaya-kaya, tiap rumah mempunyai 2 mobil, dan tidak segan-segan untuk menghina Indonesia itu negara miskin. Tetapi pada kenyataannya warga Malaysia untuk merayakan Hari Raya Idul Fitri saja memaksakan diri untuk berhutang. Inilah kenyataan yang ada di Malaysia, seperti yang diberitakan oleh media Malaysia sendiri. Oke, seperti apa videonya? Sebelum teman-teman berkomentar, kita akan lihat dulu. Ini negara-negara miskin, kita negara kaya. Anak muda kita tak merempat seperti Indonesia. Jadi kalau warga Malaysia masuk tanpa izin bagaimana? Kalau warga Malaysia masuk tanpa izin, kamu negara kamu hukumlah dia, tapi tak ramai. Rakyat kami yang pergi Indonesia tak ramai. Nak kerja apa warga Indonesia? Duit kamu murah. Duit kamu murah, tahu tak? Nak pergi kerja buat apa? Berapa juta duit kamu? Sama dengan RM100 Malaysia. Rakyat Malaysia pergi ke Indonesia melancong, bukan pergi kerja, bukan pergi buka kedai. Indonesia selalu dikatain dan dihina oleh warga Malaysia yang panas. Lalu ada yang menghina rupiah, menghina tenaga kerja Indonesia, TKI. Katanya kalau rupiah tidak ada nilainya, katanya TKI hanya pembantu. Jika bicara rupiah ya mungkin kursnya lebih rendah. Tapi ekonomi Indonesia berkembang lebih cepat, lebih stabil, lebih kuat. Sementara ringgit silakan lihat sendiri grafiknya. Jadi kalau mau menghina, coba pikir dulu. Beban kos sara hidup yang semakin meningkat memaksa lebih ramai penjawat awam berpendapatan rendah dan sederhana mengambil pinjaman peribadi untuk menyambut Aidilfitri. Menurut Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa Datuk Seri Abdul Fattah Abdullah, sejumlah 70,000 penjawat awam telah membuat pinjaman baru menjelang perayaan tahun ini. Penjawat awam itu kalau di Indonesia itu pegawai negeri, teman-teman ya. Jadi kalau di Malaysia itu bahasanya itu penjawat awam. Meningkat 10% berbanding bulan biasa. Fenomena ini bukan sesuatu yang luar biasa, di mana golongan yang hidup dengan pendapatan terhad, pilihan mereka semakin menyempit, sama ada berhutang atau mengorbankan keperluan asas demi menampung perbelanjaan perayaan. Dengan harga barang keperluan yang terus melonjak, ramai penjawat awam khususnya dalam grade rendah bergelut untuk memenuhi keperluan harian, apatah lagi perbelanjaan tambahan untuk perayaan. Abdul Fattah menjelaskan bahawa kebanyakan mereka tidak mempunyai simpanan kecemasan yang mencukupi, menyebabkan pinjaman menjadi satu-satunya jalan keluar untuk perbelanjaan untuk pakaian baharu, juadah Aidilfitri, duit raya serta kos perjalanan pulang ke kampung, di mana ia menambah tekanan kewangan kepada mereka yang sudah sedia terbeban dengan komitmen bulanan. Abdul Fattah menegaskan bahawa Angkasa menguruskan lebih 800,000 penjawat awam yang membuat pinjaman melalui sistem potongan gaji. Pinjaman pribadi ya. Keseluruhan potongan mencecah 1.2 bilion ringgit hingga 1.5 bilion ringgit sebulan. Ini membuktikan bahawa ramai penjawat awam bergantung kepada pinjaman untuk terus bertahan, bukan hanya ketika musim perayaan tetapi
tetapi dalam kehidupan seharian mereka. Dalam laporan berita 757 sebelum ini, seorang pemerhati telah berkali-kali menegaskan bahawa rakyat semakin dihimpit dengan tekanan hidup kerana kenaikan kos yang mendadak dan ia tidak seiring dengan peningkatan pendapatan mereka. Menurut pemerhati, keadaan dilihat semakin buruk dengan adanya menteri-menteri yang mengeluarkan kenyataan merepek dan tidak masuk akal berkaitan kadar kemiskinan di negara ini. Mengulas lanjut, pemerhati sebelum ini turut mengkritik Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang didakwa tidak turun padang dan gagal melihat realiti kemiskinan yang dihadapi rakyat. Dengan data yang dikeluarkan angkasa ini, ia jelas membuktikan dakwaan Rafizi hanya satu penipuan semata-mata di mana masih ramai rakyat yang terpaksa membuat pinjaman peribadi bagi menampung kos hidup menjelang musim perayaan. Ini sekaligus membuktikan kenyataan Rafizi bahawa Melaka, Perlis, wilayah Persekutuan Putrajaya dan Negeri Sembilan mencapai status sifar miskin tegak hanyalah satu pembohongan besar. Apa guys ni, apa cerita pula ni? Korang tengok Presiden Angkasa ni apa tahu? Angkasa ni adalah satu institusi yang menguruskan untuk buat penolakan gaji untuk pejabat awam bayar hutang-hutang personal. So guys, amat mengejutkan. Jumlah orang yang buat pemotongan melalui Angkasa ni adalah sebanyak 800,000 pejabat awam dan jumlah pemotongan setiap tahun adalah 1.5 bilion. Gila. Banyak guys, itu baru sebulan. Kalau kali dengan setahun dah jadi 18 bilion. Bayar dekat guys. So ini benda-benda yang aku percaya bank negara sangat alert, sangat akan ambil tindakan terhadap benda ni. Aku percaya yang pinjaman peribadi akan semakin ketat. Pinjaman tak boleh 10 tahun dah, pinjaman dah tak boleh banyak dah, sebab nak membendung penjawat awam ni daripada kerap buat pinjaman. Dan korang pun tahu kan, sebelum ni aku pernah cover tentang cerita pasal scammer yang mana telah menyebabkan ribuan penjawat awam berhutang menghampiri 1 juta ringgit hutang personal. So benda ni trigger sebab apa tau? Sebab Presiden Angkasa ni dia dapati bahawa 70,000 penjawat awam buat pinjaman peribadi ngam-ngam masa bulan Ramadan ni sempena untuk kegunaan lain. Berita melaporkan 14,000 penjawat awam di Terengganu terima bantuan khas kewangan Aidilfitri hasil persetujuan Kerajaan Madani sebanyak RM500. Meskipun Terengganu ni adalah kubu kuat Perikatan Nasional, Anwar Ibrahim mengatakan bahawa pemberian ini berasaskan nilai kemanusiaan daripada Kerajaan Madani. Saudara, tahukah anda peruntukan duit raya ni hanya 7 juta ringgit saja, namun Kerajaan Madani ni berhutang dengan Kerajaan Negeri Terengganu sebanyak 1,182 juta ringgit ataupun 1.182 bilion ringgit melibatkan bayaran royalti hasil minyak Terengganu. Saudara dan saudari, sebelum ini Kerajaan Negeri Terengganu memberikan cukai pintu percuma sejak 2018 dengan peruntukan 82.5 juta ringgit. Bukan itu saja, golongan B40 juga mendapat pemberian air percuma, termasuklah 956 masjid dan 1,184 surau di Terengganu. Sebab itulah hasil Terengganu ni rendah. InsyaAllah dalam minggu depan kita akan salurkan bawah grade 56 ke bawah RM500 bagi setiap penjawat awam, dan untuk pesara RM250 termasuk veteran dan veteran tidak berpencen. Dan selain itu mulai Isnin sumbangan tunai rahmah akan juga dikeluarkan supaya meringankan beban rakyat. Benarkah warga Malaysia itu lebih kaya dari warga Indonesia? Kan di sana pembantunya aja TKI dari Indonesia. Setiap rumah hampir punya mobil. Jadi orang punya mobil itu lumrah di Malaysia. Benarkah warga Malaysia lebih kaya dari Indonesia? Yuk kita cek fakta dan data. Dari data ini, hutang rumah tangga terhadap PDB Malaysia itu adalah 68%. Sedangkan hutang rumah tangga Indonesia terhadap PDB itu hanya 16%. Dan PDB Indonesia itu 1 miliar lebih US dollar. Sedangkan Malaysia 400 juta US dollar, sekitaran segitu. Itu artinya apa? Benar warga Malaysia itu punya pembantu, benar warga Malaysia itu punya mobil. Tapi pertanyaannya, itu cash apa hasil hutang? Atau hasil
tinjau. Gimana? Jadi lebih kaya mana nih, warga Malaysia apa warga Indonesia? Oke guys, demikian beberapa cuplikan video fakta yang katanya Malaysia itu orangnya kaya-kaya, tiap rumah mempunyai 2 mobil. Akan tetapi pada kenyataannya hanya untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri saja, warga Malaysia harus memaksakan diri untuk berhutang memenuhi kebutuhan hari raya. Tentunya hal ini tidak sesuai yang dibanding-bandingkan oleh sebagian YouTuber yang selalu menyanjung Malaysia, membandingkan gaji pegawai negeri Indonesia dan gaji pegawai negeri di Malaysia. Walaupun gaji pegawai negeri di Malaysia itu lebih besar daripada di Indonesia. Berikut ini akan saya coba gunakan untuk merespon dengan cara yang edukatif dan bijak. Setiap negara memiliki tantangannya masing-masing, termasuk Indonesia dan Malaysia. Namun, mari kita ingat bahwa tidak ada manfaat dari saling merendahkan atau menghina. Sebuah masyarakat yang maju dan bermartabat adalah mereka yang saling mendukung dan belajar satu sama lain. Jika ada yang merasa perlu menghina Indonesia dengan sebutan miskin, mari kita tunjukkan bahwa kekuatan kita tidak terletak pada bagaimana orang lain memandang kita, tetapi pada semangat kita untuk terus maju. Kita juga perlu menyadari bahwa dalam situasi apapun, banyak orang di berbagai negara yang harus berjuang untuk memenuhi kebutuhan. Ini adalah kenyataan hidup yang tak memandang batas negara. Daripada saling menjatuhkan, mari kita gunakan energi untuk mencari solusi bersama. Dengan saling menghormati, kita bisa menciptakan dunia yang lebih baik untuk semua orang. Karena sejatinya kekayaan tidak hanya diukur dari materi, tetapi juga dari sikap, semangat, dan solidaritas yang kita bangun. Demikianlah sahabat semua cerita yang kita bagikan hari ini. Semoga video ini tidak hanya membuka mata tetapi juga hati kita bahwa sikap saling menghormati adalah kunci untuk membangun hubungan yang lebih baik antar bangsa. Kita tidak perlu menjawab hinaan dengan kemarahan, tetapi dengan kerja keras, keberanian dan prestasi yang berbicara lebih lantang dari kata-kata. Mari kita jadikan hinaan sebagai motivasi untuk terus maju, membuktikan bahwa Indonesia adalah bangsa yang kuat, bermartabat, dan penuh potensi. Terima kasih telah menyaksikan hingga akhir dan jangan lupa untuk selalu menyebarkan energi positif. Sampai jumpa di video berikutnya dan tetap semangat membangun Indonesia yang lebih baik.